Cicio! Reit de, chi'n barod amdani? Guy Hanscom, System Manager, a.k.a. Santi Cazorla. Anodd beithio. 25 pwynt am hwnna. O, oedd hwnna'n agos. Kerry James, rhy hen i canol cae, chwarae yn defence, rwan. Cer amdani nawr. Na beth oedd cic ddiflas. Taro'r target, da iawn. Griff John, right back, left back, centre back, scorio goals am wyl. Mae hwn yn dipyn o blayer ar yr Xbox. Chi lwcus bod chi wedi cael 10 am hwnna. Gwi John, dysgu o sy'n sgorio goals. Ond a beth oedd lwc. Agos. Dan das, stal. Mae hwn yn hopeless. A golwg cic o'r bwced ar hwn. O, dim yn ar y pop, garantid.